livalideyke ileyyel masir. Sadaqallahul azim. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı ana ve babağa hürmet aqqında olacaqtır. Aziz cemaat, sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem büyük günahlar haqqında haber berip, bizlerge öz hadis şeriflerinde böyle buyurğan edi, Bütün günahlarnıñ eñ büyügi Allahqa şirk, yani ortaq qoşmaq ve ana-babağa ürmetsizlik yapmaqtır. Bunıñ içün, sayğılı cemaat, ana-babağa ürmet, sayğı ve boysunuv dinimizde Allah ve Rasulüne inanıp boysunmaqtan soñ kele. Bunı bizlerge Rabbimiz Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle emir ete, Biz insanğa bir tek Allahqa qulluq etmesini, ana-babasına da yahşılıq yapmasını emir ettik. Ana-babanıñ dindeki yerini köz ögünde tutıp, alimlerimiz olarnıñ balaları üstündeki haqlarını böyle sıraladılar. Birincisi, ana-babağa boysunmaq ve sayğı köstermektir. Boysunmaq tek Allahnıñ emirlerine qarşı kelgen bir şey istengenir vaqıt mümkündir. Bunı bizlerge Allahu Teala Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle ifade ete, Biz insanğa ana-babasına yahşılıq yapmasını tevsiye ettik. Amma bilgim olmağan Tanrını maña şirk qoşmanıñ emir etseler, olarğa itaat etme. Ekincisi, ana-babağa yahşılıq yapmaq. Bunı da bizlerge Yüce Rabbimiz Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle bildirdi, Bir tek Allahqa boysunacaqsıñız, ana-babalarıñızğa da yahşılıq yapacaqsıñız. Eger olardan biri ya da ekisi de yanıñda qart olsalar, olarğa uf bile aytma, olarğa tatlı söz ayt. Merhamet qanatlarıñnen onlarnı sarıp, böyle ayt, Ya Rabbi, men kiçkene olğanımda olar maña eyilik yapqanları kibi, Sen de olarğa merhamet et. Üçüncisi ve soñuncısı, maddiy ihtiyaclarını qarşılamaqtır. Rabbimiz bunı bizlerge kene de Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle buyura, Ey, Peyğamber! Senden neni bereceklerini soraylar. Ayt olarğa, berecek malıñız ana-babağa, aqrabağa, yetimler, fuqare ve yolcular içündir. Allah yapqan er bir eyligiñizni mutlaqa bilicidir. Ana-babağa sayğısızlıq yapmayıp, razılıqlarını qazanıp, hayır dua etmek ve hayır dualarını almaq bizim boynumızıñ borcudır. Olarnen yumşaq olayıq ve emirlerini yerine ketireyik. Hutbemizni, sayğılı cemaat, Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimden hutbeniñ başında oquğan ayet-i kerimeniñ manasınen bitirmek isteyim. Biz insanğa ana-babasına yahşılıq yapmaqnı tevsiye ettik. Çünki anası onı bir çoq qıyınlıqlarnen taşıdı. Sütten ayırılması eki yıl içindedir. Evvelâ maña, soñra ana-babağa şükür et. Qavuştığıñız mutlaqa maña olacaqtır. Allahu Teala cümlemizni ana-babağın sevgen, onlarğa ürmet etken qullarından olmamıznı nasip ve müyesser eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li. Ya'izukum.